Amang padinami nau tiba kami bona suhut di pugu ni alamanon marhitehon nau mangala pasu-pasu pardonga saribeon anak dohot buru ni huriai sian tonga-tongani huriai marhite na bosona ope di bagasan bason naing mabuat tuan ni godang mahami amang parmusik nami marhite goci-goci marhite uning-uning ammi asa alu-aluhot jatuh mata na martua di bata asa di pasu-pasu mata di bata tarlumo di anak dohot di parumain namion asa jumpa songo padohan ni nama tua asa diteruam mai para buluan di dolok mai para bakalan asa jumpa mana ni luluan jumpa na jinalahan di anak dohok di parumain namion alu-aluhot jamang tua mata di bata gabe mang pandai nami nungga dia alu-aluhot ko tua mata di bata nuai pe alu-aluhot matu boras pati habonaran ni huton nang tua opunami nong jumului asa martang yang nasida tua mata namar tua di bata asa masuk-masuk mata di bata di anak dohot di parumain nami asa jumpa sama padohan ni nama tua asa tubuh lala tubuh sikoru di dolok ni purba tua di anak dohot di parumain nami asa tubuh anak tubuh boru jalahok maya tong dongan nami saurma tua alu-aluh nama gabe jala horas amang pandinami di dot nama tua siatur mula-mula siatur mula topa madepak kodolok manudal ho tau tu ba adorang so kami mau buat godang mula-mula asa jumolo so kami marsopat tu situan na torop diakah orangan nami diakan nasai laon asa marhite sopan nami di hari sadarion di partikianon asa martangiang nasi de saluhuk nasi tuan na torop asa jumpa akan nani luluan tarlumobi di anak dohok di paromen nami bai jamang godang sopanai. Los dapat temamang godang mula-mula nih. Iya mau latih mamang pada nami nunggu di beko godang mula-mula. Nuai asa mangaliat kami aja lihat gabi lihat horas di kami bona suhu terlumu di anak doa di parumain nami. Baik macam mang godang lihat. Baik nak kabur, ayo dia kabur. Iya siapa yang
sono nanti akan nabur. Suhuk bulun. Pai damang jamang musik nai tamamay maniuk jala tamamay atong manoba. Pai damang musik nai. Itu cendai yang mawarjolo. Jala horas terlupa biba di suhu bulu. Sama kami jo silas nerohanami. Songoni doho sugut las nerohanami bolon tu anak doho tu paramen nami. Naung bacakku pasu-pasu perdonga sare biar dibuka sasadarion. Markite la sapur marmeme atau baik damang jo musik ne sapur marmeme. Iya, Rohita. kami pasenon. Tapi nama ceria
tate. Jadi gabe jala horas di hamuak kaburu nami, amang boru nami na boru nami. Tikyo sa matu kamu, upasa tami tikyo tu hamuak kana boru nami. Asa jo kamu ka pariba muna. Tapak kami kaburu muna do pere muna do akagino para muna saluna. Sido hono nami di si. Marhite lasiro hanami. Di siala ng sohot layon do inang bawon. Ang giat magabi keluarga na dinggan, keluarga na baru, keluarga si Tuhan manon lai do inang bawon aku jualan nari. Marhite haroro nami tulang na tulang. Nang marsoba mahami do pakkamuna. Di bagasan niya non. Tung songod diyan non sobani hum nami do palay ko do inang boko. Uli marohamuna. Di paso-paso Tuhan ma hatan na batua masih honon. Si titi masih ko pagulang-gulang para una. O tikso sa diyan non natarpasatami. Raja nami saya kurang ma pinasuna. Oh, langsung ba unang mago tikyon. Langsung isom mahita marsisiu kan isom mata tapa saat tong sobatar. Langsung ni baju dah. Ulah nami on. Padamang jo godang soba-sobai.
Wa kana boru kamang boru harang dope sidahon muna. Siup nami do pakamuna martang yang mahmon kejulan nyari asang giat nyan di pas-pas Tuhan gabi na niluan nami sino na pinahan nami nang sudia ka ginopar muna hami saluna asang giat ma dapok manariluan jupa ma najinalahan sino songonima suara siya kami ka geleng mula di bagasat kemelate ma tulang Asabor hak johami pasakat to pohol-pohol nami tu raja ni na boru nami akamang boru nami saluna baca manggud dang pohol-poholi. Iya. Di hawa kana boru nami doho amang boru nami molo tung songoni be pohol nami sia hula muna las marohani badan Maria iya manang to di muna da kana boru da kamang boru gabe jala horas didok nama tua persadian nami na rajana ya batur akidoli nami mai marga sidio bai damang madi hami godak kasahatan laos da wotor damang tu godak sidio tio bai nama pasatai mati kiot di hamu hadoli nami doho anggo idoli nami saluhuk namai baparan ni si raja na batur mulai sian si bolo tua sahatu na hampu tua asaro mamu akababa nama kiri kali marolo polo bara duto di nami di rasruan nami di natamba bilang-bilang di abi paparan ni upui marhitei ma saunare asa marsiolo polo bak kami marsi susi wa kami na maramarangi doho tu pasatami palas rohan nami paromain doho tiana kondison dapat tahun musik dalam partisipan di dalam las mangaliat na bino paparan niyo po. Di sa mata si pasatot tate. Siga ito naman dope iso nate. Oh lo. Dangarong tinggal dope be. Hosing be ba dope na. Malasong ko ni. Sambil di karang lagu nate. Lagu aha lagut ta. Raja niya beto ni mate. Atur Diyos yan ipandi nami.
Sari Tuhan ta keluarga na berbahagia mamuk. Molo besok ini natuk si patupaun nami ditupahi Tuhan tamai si bual las iroha di tonga-tonga ni keluarga ta lumabi dia muda dua. Mau lihat mak? Saya poton apeon asa Baik kesehatannya. sada dua kolu Horas, horas, horas. Kami mah uduran ni hula-hula nami Raja Isi Hotang. Songoni dohot tulang nami Lubang Gaul. Songoni dohot tulang nami Sagala Nainggolan. Songoni tulang nami Malau. Songoni nang hula-hula pangulian nami. Saluhut na mahamur raja ni hula-hula nami. Sahak rodi hula-hula parsiat. Asa sabar masuk mahamu katulang. Tulata. Ayo kange, rom, baik, rom. Iya, tak tahu mau pulang baik. Amang boru jalo di pasat kami majora songon hutu tinami baru sama makatahitan nona teh. Gabe tulang. Jadi songon ima dihamu permusik nami. Di bagasa tikjor di nong sahat kami di bogu ni alaman ni amang boru namion. Asa di pasat kami jo songon buat hutu tinami songon akabora spir. Baik datang majo godang na patu usi. Baik. Ayo dia bori. Calamu tuh kena boru. Iya, masuk tulang. Ayo dia bori, calamu tuh baru.
jadi songonima dihamu amang boro nami. Gabe tulang. Dinaung sata memang baru ditongani alammu. Jalanungan akin di pasatami songonak kasiluan ni akan natulang muna ima boras perbuepir. Amang boru Gabe asih tulang. marone Tuhan tujuan narion. Saya ditabay madihita diaka hagabion. Song yang diaka hahipason. Amang boru tung songon ipe naboy terpasatami terbuak kami songon perbuepir. Songon hatan itu maroon nami pirma boki bahul-bahul pasalongan. Pirma torde mo na salun amang bro nami. Saya luju-luju manang dia ka pangamuan. Batu Atar tu. songon mahata sa kamang bro lanjut na di matang bro. Gabe majalah horas di hamu saluhut na raja ni hula-hula nami. Mulai Songo boras pir. Sirohon nami disi. Asabir mapoki bahul matang persalongan. Pirma to di muna saluhuna kapinopar ni amang guru nami. Jala luju-luju mah dalannya ka persalongan. batu tu. Ima hatani boras pir amang boru. Tol sema dong sepadan. Guni alaman nami di pasar tamu dua tong boras pir las di pasar tamu do marhite tang yang muna songo padohan ni nama tua asapir poki baul-baul pasalongan. Marhite boras pir na binasa muna tu hami perkelengan muna marga si jabat. Saya pir matutu to dinami saya luju-luju manang aka dalan ni pasamuatan. Songo ni mahata nami aka tulang. Raja nami raja bulon dilala rohan nami palo semua miro. Tu ada muna pasahat to soba nami. Tu kamu saluhut na raja ni hula-hula nami. Marsopa kami akatulang 10 jari-jari pau duko si majujung nami. Agia jupa songo padohan ni nama tua dang sudah purun ya sosako jadi balia. Dang sudah sopaon jala pasahatan tu raja ni hula-hula nang si bahenon ni tangan na sosadia. Moloh marsopa pe kami tulang. Las marohan ni raja. Songo ni mapagidan nami akatulang. Gabi amang bro. Iya, kasih tulang tay. Iya, tamaica. Iya, baca. Elo. Amang bro nami. Gabe tulang. Di bagasa tikyon di narohamu marsoba tuhami saluhut hula-hula muna. Masalah ruas itu tu rohanami akamang boruh di haroro munai tadama tutuhamu anak ni raja si boto adat. Las di kamu do hami merdongan merbunga-bunga merdongan hebeng. Amang boruh Gabe tulang. saluhut nai dia menurut kami doi asim maroni Tuhan. Anggiat tujuan narion saya ditabay Tuhan madiamu hagabion nang dia ka sigay binan diula. Mau lihat di kurang mak dihamu abang boruh. Mau lihat mak hatay tetaban. Di bagasa tikyon neng Roma hami mamol hamu alay los di somma hulala sobba
terpohol los disomahami marmeme akamang boro. Gabi tulang. Lagi di saluk nate. Jadi songoni mah dihamu bere nami dok boro nami ba hujul lemamu. Magara di yang mau hula-hula nami. Hula-hula na yang bangan raja matordang. Nasi aku tak supul. Naik Tuhan pun amatik kau nak raja nami raja ni hula-hula. Hula-hula na yang bangan raja marga matordang. Asa mangara di yang kawak katulang.
bersama tulang. Di haroro nami songon nama mohol hamba kang boru nami laos sekaligus marmeme anak bere do boru nami. Amang boru molo pe tung songoni di haroro nami. Songoni itu tuh masih doron nami. Ba si titik masih gopa gulang-gulang parauna. Tung songoni pe dalani meme nami tu bere nami do boru nami. Tu hamu salhu namang boru nami. Saya tu hataman menggoki pasu-pasuna. Songoni mata nami ang boru. Lima di hamuna permusik nami. Asasa gak bisa nauli. Baik damang ma hasatan nai. Jadi songoni mah dihamu hula-hula nami tulang nami na tulang nami saluhuna. Mga soma-soma stok kinate tulang saujo kami jo raja hula-hula nani abangan. Songoni mah dihamu raja ni hula-hula nami hula-hula nani abangan roni saluhut na uduran na. Di bagasa partikianan asa hujo kami yang wakatulang romamu. Mang pati nami. Bajo musik panomun-nomun na ibasa utama-utama kami jo hula-hula nani abangan. Baik nami.
Gabi tulang. Parbawan nang saat kami di poguni alaman na marapang majualo di bagasan partikianon. Lihat kamu just toki partikia tuhami asa hugoro kami jo hargo pir na binuan nami. Parbaritan nang saat kami Roma dapat kamu te amang boru ake. Gabi tulang. Mau lihat ma amang boru. Gabi So tulang. ni parhitian na roha min yang madapat kamu di bagasan partikiano di namarlas ni roha hita. Adong hubuk kami ima boras pir tuhamu na saluh na raja ni mang boram kana boru nami. Asa dapat song padok na tutu hinon ma sapir mapoki bahul mapasalongan. Pir matod di muna saluh na luju madalan yak kapangomoan. Matu tu. Hatai hata tabah di tabah hita namar dongat tubuh. Sadahata ma gabi Di hararo namin di bagasan tikyon. O dikso sa dia, nabuak kami sa parbuepir. Songon hata di situ itu mana madokon, pirma poki bahul mapasalongan. Pirma tol di muna, sa ero mado akapasamotan. Matu tu. Di masin hami hula mulate. Tapay pangaran dia, siya kita sugut. Alay tapakisa, alang jam 2 lewaton. Ay. Ano sa kapuro, anon na tutuan ihuta. Edang mared de tahe pengantin namang boru. Sapil marin dito, sapil rohami marsoba tulang. Oi do gabi namang boru. Tulangi. Jadi soni mate di hita saluh na namar dongat tubuh sa di rajai hula na boru. Ito mamang pandai nami sa soba-soba hamin jo raja ni hula-hula nami yon. Pai damang jagot ng soba-sobay. Nabaga na iso yung tani. Iya. Marmani dulu. Iya, tabaisa. kamu selalu naraja ni ula-ula nami sidohonon nami akaraja nami dang nakulit nami manang tuis nami marada po kamu ala iman aku tu si kami jala iman atar batu pa kami songo pasato soba nami Tuhan mu raja ni ula-ula nami las marohani raja songo ni masidohonon nami akatulang gabi majalah hora samang boru raja pinopar ni namo raja la si boto roha dina roha mu marsoba dapo do songo padok na kana tua-tua ni hutur dakadaka mardek kan ebing-ebing roha mu marsoba madapat kami raja ni hula-hula muna di sobah kamu mardongan hepeng atong sikak ni ipasu-pasu tua matong dihamu gabi kana ni ula sinur na pinahan ipas-ipas manang dihajol maut songo ni majo hata nami majalo di aroro muna ro madapat kami raja ni amang boru nami songo ni amang boru